posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 13 August 2024. Bon Kalindo mwa nthawi zonse iye amabwera ndipo saopa chilichonse, ndipo Bon Kalindo lero pa 13 August 2024 wang'alula moto kuti ena atumidwa kuti aziyankha ma audio anga ndithu kukapa pero yatunthu ndicho linga kuti azimvera ma audio a DC akamang'alula, ndicho linga kuti iwo aziyankha, ndicho linga kuti azichita divert anthu pa zinthu za positive to negative. Ine tulo mutalemba anthu ochuluka kwambiri kuti aziyankha zimene ine ndimapanga, kapena tikamapanga ma demonstrations iyo azibwera ndi ma negative comments. Ine ndekha simungandithe. Ine am here to stay. Ndipo zimene ndimapanga zija ndimapangira anthu osauka, because that's what a leader is. A leader sayenera kupanga zinthu zomukomera iyeyo. A leader amapanga zinthu ngakhale sakumukhuza. That's fighting for injustice. You fight for that kuti someone amene ali wakuchitipa, amene ali wakuzomba, amene ali wakulikoma, amene akuphinjidwa ndi mavuto akhale kuti achitidwa resolved kapena solved. That's what a leader is. So olomutakhala kuti malemba anyamatanu 1 million kuti aziyankha ma audio at the DC, ndicho linga kuti mwina ine ndibwerere mbuyo mukungozinamiza. Ine ndizapitiriza kung'alula. Olomutakhala kuti mwatumiza anthu zigawenga, ndicho linga kuti athane ndi ineyo kapena andichite silence mukunama kwambiri. Ndipo ndimadabwa kuti kodi usogoleri wa inu mmabwera kuti muzamusogolere nane, chifukwa m'Malawi muno zinthu zambiri ndizodabwisa, zinthu zambiri ndizolephereka, china chilichonse m'Malawi munomo chimapangika mwa opposite. Ndikumadabwa kuti kodi sukulu imene mudapita inu ndiye iti, ndipo mmene mmafunafuna maudindo amene muwatengawa mmati maudindowa mmafuna kuti muzimulamulira ndani, chifukwa ngati kuli ziko losekesa, ziko limene anthu akuvutikamo kwambiri, ziko limene limaoneka ngati mulibe mwa asogoleri, and yet we have asogoleri, ndi ziko la Malawi. Ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni. Ndipo akanakhala kuti pa ziko lonse lapansi kumakhala ma awadi opereka kwa asogoleri olephera, ndipo nambala 1 ikanakhala ziko la Malawi. Pena ndimati ndikakhala ndimamva chisoni kuona kuti pali zinthu zina zimene it is a right zikuyenera zipite kwa anthu, koma chilichonse mmachilowesa ndale. Mwachisanzo zulo ndalandira mafoni ochuluka kopsa kuchokera makona onse a ziko la Malawi okhuza magesi. Ngati kuli chinthu chimene chikuzunza a Malawi ndi magesi. Magesi kuti anthu akhale nawo ndiye kuti akhale akusapota chipani cholamula. Yeti Eskom ndi company yoyima pa yokha ya independent. Koma Eskom inalowesedwa ndi andale, panopa Eskom imalamulidwa ndi andale. Madera mwambiri anthu anachita apply ena 4 years, ena 6 years, koma up to now magesi sanapasidwe. Kuti magesi oso abwere 1 ndiye kuti akhale kuti akusapota chipani cha andalecho, kapena ayi ngati sakusapota chipani cha andalecho ndiye kuti chimene chikulamulira ndiye kuti apereke ndalama zina zapadera. It is a right munthu to have magesi, koma kumalawi kunoko it is not a right. Kumalawi kuno kuti munthu ukhale ni magesi ndiye kuti ugulise so nyumba yako ina, kapena ugulise katundu wako wina uzihonga aku Eskom. Zonse zitu ndi aku parliament. Akanakhala kuti aku parliament analolera kunena kuti m'Malawi uno mubwere makampani ena amagesi, sibwezi pano a Eskom akunyada. Eskom amanyada kwambiri chifukwa chonena kuti kampani ilimo muno ndi imodzi. Koma ikanakhala kuti kale anthu andale sanalowesepo ndale mu Eskom, m'Malawi muno muli kuthekera muli anthu amene akhoza kubweresa makampani ena amagesi. Koma izizi zimachitika chifukwa chokuti cha andale amapita kumene kuja ndi kumaka susako ku Eskom kuja. That is why Eskom ikuchita perform
in a wrong way. Kuli underperformance ku Escom chifukwa cha anthu andale. Muganaizi ya Escom ija kale a stand alone institution izipanga zinthu zawo. Ndizomvesa chisoni kuti Malawi wale roli after 60 chakuti years. Anthu azikakhalabe akuhonga magesi, anthu azikakhalabe mundima muziko la democracy limene labadwa lakhala zaka over 60 ndikumakalirira magesi. It is a shame. Kodi iniyo asogoleniyo mukamakhala kumeneko simmakambirana miti yanu imayenda bwinobwino. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti munafuna kukhala asogoleri koma mulibe nzeru. Kaye iniyo ma advisors a president sindikuziwa kuti ntchito yanu mmafuna kuti ntchito yanu ndiiti mmaiziwa bwinobwino ntchito yanu, because it seems like iniyo ndinu anthu opanda nzeru mangokhala kumeneko kuti muzijako makobiri basi. Muli busy basi kupanga mapulani ati obera zisankho. Muli busy kumanena kuti mene zililimu 2025 anthu onse amene ali achewa ndi amene atazagwire ntchito yoyang'anira ku warehouse ya MEC, apolisi amene ali achewa, ndipo muzayika malodi block onena kuti onse amene atazayang'anira malodi block amene wandi achewa ncholinga kuti muzabere zisankho. Mapulani anu onse tikuwaziwa atu. Kaye inuyo vuto la inuyo a opposition mwafasa kwambiri. Lero maomo kuti mupange ma convention anzeru mwamba kuchita dictate. Anthu amene akupita ku convention mwachita kuwasankha kale. So what is the reason yopangira convention? Convention imakhala mmalamulo kapena ndondomeko yonena kuti anthu akasankhe anthu amene akuwafuna. Lero mukutenga anthu nikuwasiya mmaudindo kuti uyu akakhala pakuti uyu akakhala pakuti uyu akakhala pakuti. So what is the reason yokhala ya ndi convention? Ndi chifukwa chake anzanu aja IMCP tikunena tu ino a opposition IMCP anthu wake wonse ndi a Central Region, asankhana ukha a Central Region. Inuso a DPP musamale nthawi yokuti mukakonze chipani yanu ndi inoyo. Pa 18 pano ndi do or break. Mukapusa ndi do or break. Si nthawi yonena kuti muzitenga anthu ndikuwachita dictate munthu akapange mpikisano pampando umene akufuna iyeyo. Koma anthu andali timaona zinthu mochedwa kwambiri. Munthu mumusiye akachite compete alipire mpando umene fees ya mpando umene akufuna, koma iniyo mukumachita kuauza anthu kuti iwewe ukakhale pakuti. Akakhala ku UTM ndi akumachita kumayendera anthu kunena kuti tikufuna iwewe ukakhale deputy wakuti ku convention, iwewe ukakhale deputy president, vice president wakuti a UTM. Mukupupuluma vuto lanu ndi chani kaya a UTM kaya? Osadikira bwanji pang'ono. Mukanadikiratu a UTM mmalayi munomo zinthu sizili bwino. Koma iniyo mukuthamanga kopsa. Munthu suma mpitira pa nyumba pache ndikanena kuti ase tikukufuna kuti ukakhale vice president. Saulo zichiri makuli yeko akanakhala kuti munthu umazuka ndikumalankhula akanakudandaulani kwambiri a UTM. Akulu a UTM mathamanga kwambiri kuthamanga. Sindikuziwa kuti munyake uja akanakhala bweza mwana mukupanga zimenezi. Mukufunafuna maudindo molakwika kumpezera tu president. Nanga anati asakasankhidwe ku convention ndalama zache mukumujerazo zizakhala ndiye mwapitaso kwa munthu ina zanazana ali kukampeza kuti ameneyo akhale vice president. UTM akulu kwati mukufuna ndalama mukufuna chani? Kuboma kuzisokonekere, kuzipani kuzisokonekere, ma department wonse so waboma asokonekere, ku polisi kusokonekere, kuwame kusokonekere. Maka kuwame kundesano ame yotu yafika pena poma itenga ngati ndi company ya security. Ukamamva ati ame pakali panopa apangidwa hired ndi Lilongwe City Council kuti atazikalanda magali moto anthu.
koma mangoziwiratu kuti koma Malawi ndi anavundatu. Ame ndi institution yopasidwa ulemu kwambiri. Ame simangotuluka chisawawa muziko. Lero li ame yaku Malawi kuno ndi yophweka kwambiri yokuti atizipita mulilongwe muzikalanda magalimoto kwa anthu amene sanapereke parking fees. Are you really serious? Muli serious inuyo aujene ame commander? Muli serious? Mukulolera ame yanu ndithu azikaenda mu street ngati ni mabouncer kumalanda magalimoto? Mukanakhalatu busy kumene koko kuameko kualipira azimayi amene anachita supply zinthu zawo chaka chatha, chaka chazana, chaka chino simunapase ndalama zawo. Ndalama zikabwera mukungosankha kuti uyu ni mbale wathu, uyu si mbale wathu, timpase uyu. Anthu akuvutika kwambiri kumene koko ni mapayment. Lero makuti muzilipira anthu mmalo mwapasa anthu mapayment yawo muli busy kuti muzikapangidwa muzikatulusa ame kuchokera ku barracks azikalanda magalimoto. Kodi isiko ilili analiloza ni ndani? Inu are you really serious? Mufuna ame ituluke ndithu izikathandiza ntchito yolanda magalimoto? Kusowa nkhondo kapena kusowa chani? Kuyisulusa ameyo mukupanga tu zinthu zodabwisatu kwambiri bwana athu. Ndipo mu history sizinachitikepo kuti ame izikafika size yomakhala ngati mabouncer izikalanda magalimoto. Mukanapanga manyazi, mukanapeza njira ina. Takhala ni busy kufunafuna funding mualipire azimayi. Ndipo tizichita kutchula ndi mafiga omwe azimayi akuvutika kopsa ndima anthu ena a business amene amachita supply kuame katundu zakudya chani. Ndipo tukale rotu ametu sima gulatu zakudya kuchokera kwa munthu ina aliyense. Chifukwa ame ndi malo otetezedwa. Amayenera kuti azigula zakudya zawo okha, azipanga zo okha chifukwa cha chitetezo. Nanga munthu ina atakuyikirani poison mbuzapanga bwa? Akulu, are you really serious? Inu mungamakhale ndi tumezi 7 osalipira anthu ma suppliers. Mukanapanga manyazi. Lero ndi apa mukwatenga ame kuti azikanyamula magali. Ame asanduka sheriff lero li ame. No. Let us be serious as a country. Boma linolo ziko linolo mvesa chisoni kwambiri. Asogoleri achi wose ndo zungulira mitu. Angopanga zinthu zosokonekera basi. Palibe chilichonse chimene chikuyenda m'Malawi munomo. Inu zoona muzika mukhazika munthu ndithu mezi ujeni zaka ziwiri opanda magesi. Are you really serious? Are you really serious? A minister a energy. Muli serious? Mukanapanga manyazi kuesko mukuli corruption kopsa. Ma city assembly muli corruption yopsa. Ma city assembly. Ndi awamafuna kuti azibanga khale njinga. Koma ndalama ndiyopsa kwambiri. Koma ndiyo misongo indemu kuyifunatu. China chilichonse mutolere basi ndalama. Ndichenga omwe. Charagwe. Sinaone anachoziradi kuona. Bond Kalindo. Bedisi. Mwana pya kwambiri. Muli bwanji DVV kumeneko. Muli bwanji so UTM. Nanga muli bwanji ino amene mukutuluka mu alliance koma mukufuna kumana mizana ngati mwasiyana koma ili filimu. Kutuluka mu alliance yatonse alliance ndikumapangisa misonkhano ndikumauza mtundu wa Malawi kuti mwasiyana alisaenda paeka koma ili filimu yolinga kuti mutolere mavoti muzagwirizanenso kusogologo ndicho linga kuti muzapitirize kulamula. Ife ana ang'ono timaona ndipo tikuona mafilimu achuluka kwambiri. Andale ndi andomvesa chisoni. Kunali kuyankhula kwa Apon Kalindo, president wa Malawi First, lero pa 13 August 2024. Apon Kalindo monga
nthawi zonse amang'alula, ndipo iwo mukufotokoza kwawo akuti sanyengerera kuti uyu ndi ndani, kapena awa ndi ndani, kapena awa anali ndani. Iye amang'alula pamene akuona kuti pakuyenera pakhale chilungamo. Von Kalindo ndi president wa Malawi First, ndipo Malawi First mukufotokoza kwa Von Kalindo